Hello, hi guys, how are you all doing? Welcome to my YouTube channel again. Thank you for tuning in, and I really appreciate. A quick one, I really want to talk about this viral video of a young girl, a student of Rivers State Secondary School that was caught with a gun in school. She took the gun to school to gun down her teacher. Why? Because her teacher asked her to cut off her colored hair that is not allowed in school. I think that is not too much for a teacher to correct her student in doing wrong. But what happened was that they caught her with gun. Is it that she wants to gun down the teacher with a gun, or she just wants to threaten her with a gun? Either of the two is very, very wrong. And the way I see, the way things go in Nigeria these days, the level of corruption in Nigeria is so alarming. As in, things are just going wild in Nigeria. Why? Why? This is just too much. As in, a lot of corruption in Nigeria. Imagine, young girl. How old is that girl? I think she should not be more than 16, 17 years. Look how beautiful that girl is. So she has that kind of heart to threaten someone with a gun. Imagine. And my question is this: where are the parents of this girl? Who are the parents? What kind of parents are they? Before she could have mind to get a gun, to take to school, put in her bag, to threaten someone. Let's assume she doesn't have that intention of killing. Maybe she just wants to threaten her teacher or something. For her to have that courage, she must have been doing some silly things, some wild things at home. Where are the parents? Be careful and watchful. As in, na one mama train us now, abi? Na person train us. And sometimes it's not the fault of the parent. Sometimes those children, those crazy children you see around the streets behaving in abnormal way are trained. Majority of them are trained from a good parents, but sometimes the society corrupts them. The society influenced them so much. And I think it's still the responsibility of the parents to, you know, care about what their children do outside, the kind of friends they mingle with, the kind of places they go to, as in their associates. Very, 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 very key. And this is crazy. It's like seriously crazy. So let me leave this for MC. Let me leave the remaining one for MC Edo Pikin to say more of this. In fact, he has really said so much, and I think he's really making a vital point on this particular issue. So stay blessed. If you want taking drugs, thereby stealing from other people makes you happy, do it. They just write and do what makes you happy always. See, listen to me. You know, all these things, you have to be diplomatic about it. You cannot just see write up somewhere and just put it on your. This oyibo wey tell you say no hurry in life, na say right delay is dangerous. So you know if you just see something, even for Bible, the things wey they write for Bible, as they write one like this, they will write another one for the other side wey counter am. As they write one, that is why they write some part for you wey you take defend yourself. They write some part when you don dey turn devil wey you take defend yourself inside the Bible too. So, mind your business, mind your business, mind your business, mind your business. You know, I talk this thing, and I no be prophet o, I no be pastor, I no be prophet. You know, understand? I just be person wey get insight, deep insight. I dey always dey see wetin wan happen next. From the look of things, it is visible to the blind and audible to the deaf that in another 50 years' time, this society will be unbearable for everybody to live in. All of us will come dey find want to travel go abroad. Normally, if you want train your children those days, as you don born for abroad, they say carry them come Nigeria so that they will learn better culture. But now when you don born children, they say carry them go abroad, make them forget sense. Because the society is just too unbearable now. Sometimes you go come dey ask yourself, which society you want raise your children? See, listen to me, even if you be pastor, your wife na pastor, the kind society wey we dey so to raise pikin, e go hard o. Hey! It will take the grace of God, the grace of God, for you to fit impart, you know, the fear of God and knowledge into your children. Because as you dey impart, as they step out, wey they see the peer groups, they go dey depart. You go dey impart, they go dey depart. You go dey impart, they go dey depart. Na so e dey be. How we go dey talk all this thing, dey talk all this thing, they say na mad person person be. You know, my mama tell me one small thing when I small that time, eh. He tell us something when we small. He say, you know why we dey beat, why I dey always dey beat una for outside? He say I dey beat una for where people dey, so that the thing wey I say make una no do, As I beat una for where people dey, if una make mistake, do that thing again. Even if I no dey there, people go talk say, ah, no be this thing your mama beat you put that day, dem come beat you. You no understand? Eh? Those days when me small, me know say if pikin do bad thing, before your mama come back, person must dey there wey go don beat you. As your mama come back, meet say dem don beat you. Dem tell your mama wetin you do, you go say, ah, brother, thank you, you beat am well. But try am now. Try am now. Say pikin mama no just dey as the pikin just misbehave. You just say make you just, the way mama go take follow you. Na you wan help me raise my pikin? You don solve yourself finish. You wey problem full your body, idiot, idiot. I no dey as you dey beat my pikin. Na you train children pass. Leave my pikin. Na you wan train my pikin. You come carry the pikin go house. It's after you don insult am for the person present o, you come carry am go inside house. Come dey tell am say that thing wey you do bad. No, no, it doesn't work that way. Na society dey raise pikin, na society dey raise children. If you think say na only you and your husband fit raise your pikin alone, you are not there o. When e go take go secondary school, you no dey there. When e take dey body house, you no dey there. When e take dey university, you dey there. You dey there. You dey there. But if you raise the pikin the way wey be say when e dey grow up, e dey fit listen to other people advice, e dey fit listen to other people wey dey correct apart from you. When you no dey there, if other people dey correct, e go dey listen. But if you make the pikin feel say na only you e fit dey listen to for this life, make e no listen to any other person correction, or make any other person no correct am. If person correct am, you go insult am for the person present. You insult the person for the pikin present, which means as the pikin step out of your confines, you no go fit dey listen to any other person again. Make una see the gun wey this girl hold now. Even Arsenal wey dem dey call Gunners, Gunners o, Gunners wey be say na Arsenal, dem no get this kind gun. Una no dey listen o. Arsenal, Gunners, Gunners wey dem say gun up Gunners, up Gunners, dem no get this kind gun for their stadium. This kind gun no dey. See the gun wey this girl hold now. This girl na eye hand fit raise this iron, this big cut to side, this gun so. Just because say teacher advise am say make e cut e colored hair, na this girl take raise this kind gun, pem the gun. Thank God for soldier men o, wey dey always dey see o. Soldier men wey dey always dey search where others dey forget to search. Thank God for them. Na dem observe this girl so now, na the gun everybody dey talk about, say girl carry gun, girl carry gun, cause girl carry gun. Dem no go trace the root. How this girl take see this gun? Who give this girl this gun? Which person this girl meet? Which relationship e get with the person? That person wey give this girl this gun, who e be? Which relationship e get with other people? That gun now suppose fit bring out so many things for that area wey go link that person, link maybe the robbery, attack, the kidnapping for that same area, wey go know one, know two. Before you know, dem go root all these bad people come out. Dem go just end the girl story for there. Na the girl, everybody just, na wetin the pikin meet say dem dey do. Na wetin e meet. When you no fit correct your children, when you no fit let other people correct them, the girl child, the girl child, the girl child, dem dey forget about the boy child. No be boy child give girl child gun so. Why you dey talk about girl child, girl child? When you focus on the girl child and forget about the boy child, you forget say the boy child wey you forget about na go corrupt that same girl child wey you focus on. So e balance like that. Society don balance. No be girl child, no be boy child give girl child. No be give am gun so. And the boy child wey give girl child gun na, the gun wey dem give am no be for child. Na adult gun. Una see gun? Even if I wish that guy even just comot that gun, e no show am, e no even shoot that teacher, e just show am, that teacher for die. Even use that gun hit, e for die. So person go dey fear now to even go correct. See the kind mindset wey children don get for the society. How yes when we dey do that one small, na to fly collar, na to tie bandana for our head, block each other for road, say you no go pass, you insult me for class. All this one dey root guns. Na boys dey even dey run all those things that time. Women were very calm. But if you just talk about woman now, they will just attack you. Why? There are set of that particular set of demonic, wey dey follow all these demonic mentors for Instagram and Facebook. If you just talk about woman, they will attack you. Pa, don't talk about the girl child like that. Don't talk about woman. Feminists everywhere. Is it that you cannot talk about women again, like, you know, to correct people generally? Even if you talk about men, you reach woman side, they go just chook come out. Agboa, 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 agboa. I just see gun now. See gun. When men dey find weapon, when they want to fight for camp, see gun. You see the way that gun take heavy. How that girl take even take carry that gun? That be my biggest surprise. Just because a teacher warn you, make you cut your hair. And as that girl dey so now, you no get how. You no get how. You go see fit get some kind person go come and go one side say, you be correct girl. Na this kind girl. Make this girl go join military. You dey see some kind comment, make this girl go join military. Make they convert her. This girl get mind. Make go join military. Listen to me. By the time you begin to applaud evil, give reasons for evil to exist, you are trying to make the society a unbearable society for others to live in. It's not that we are perfect. When we dey try to talk all these things sometimes, we not perfect anything. We not be pastor, we not be activist, not be motivational speaker. We are just trying to make sure we create a serene society, a sane society for people to be able to live, to raise their children. But when you go dey talk, they go dey tell you say, "Mind your business, shut up there, wetin you know? Mind your business." Baba, you no know. Na so we dey talk that time we dey second. That time we dey fly our collars for secondary school. They tell am, "Mo no fly collar, mo tuck in our shirt." We go think say we know pass all the teacher for this life. We no know say we no know nothing. As we tie bandana, only me dey ask myself, why we call the tie bandana join uni for that time? We go just tie for our, we just fly. Why we be dey fly our collar? Because we thought we were doing big boys, man. We are just big boys. So there are some people you cannot correct. You allow maturity to correct them. But you allow maturity to correct them. There are some people like that. So when you go to see comment like that, I seldom reply to comment like that. But I just feel, okay, this person is at this level, exhibiting juvenile delinquencies and youth vices. So you outgrown it. When you are mature, you begin to, you know, when you dey reflect to those days when you dey miss, because you get some kind of picture where you go look now, you go say, "Na me be this. I be mumu that Ayesha." You know, look at that girl, very young girl, very young girl. See gun. So may everybody correct your children and allow the society to correct them. I have millions in my account. I have cars. I have lands. Plenty land o. Come on, oga. I have one bank. Na my name dey there o. But oga, I have one problem. Ah, wetin be the problem? Oga, I be liar o. You dey crazy? Nah. Honey, I'm home. So tired. Oh, you're welcome, Sas. Welcome, Sebo. How was your day? We'll be back. How was work? Sebo, food is ready. There we have. Hey guys, thank you for watching. Hope you enjoyed the video. Thank you so much for watching. And quick reminder, don't forget to subscribe, like, comment, and share with friends. Thank you so much. I love you. Bye bye.